Ого, что это за посуда такая красивая? Это Тапуэ. Я тебе покажу. Здесь можно потрогать, выбрать, а если зарегистрируешься, дешевле. Таповер, теперь и у меня дома. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай тэриллии холбоһук бырайыага. Дохсун ардахтаах бэрт тымныы түүн ааста. Алта кыттааччы 200 тыһыынча туһугар күүстээх күрэхтэһиини ааһаллар. Бэҕэһээ Рита Ираны туораттахпытына биһиги хамаандабытын тэҥниир иһин күүстээх кыттааччыны эр киһини биэрэхтэрэ диэбитэ. Ол санаата бүгүн туолар дуо? Күндү көрөөччүлэр, арыыга реалити-шоу урукку сезоннарын санаан ааһыаҕыҥ эрэ. Амма улууһун баһылыгын өйөбүлүнэн улуус нэһилиэктэрин кытта сүбэлэһэн Амма өрүс арыыларынан уларыта сылдьан ыытыллар буолбута. Ол курдук аан бастаан Абаҕа нэһилиэгэ көрсүбүтэ. Манна олохтоох Абаҕа эр бэрдэ Александр Дьячковскай кыайан турарда. Онтон 12 кыттааччылаах Арыыга реалити-шоу иккис сезона Соморсун нэһилиэгэр ыытыллыбыта. Уон күннээх тыҥааһыннаах киирсии кэннэ Ньурба ыччата Александр Кириллин бастыҥ бириистээх барбыта. Арыыга үһүс сезона Бөтүҥҥэ нэдиэлэ устата ардахтаах, күүстээх, тыаллаах, хаһан да буолбатах тымныы күннэрдээх этэ. Манна өйүн мындырын туһанан Ньурбаттан төрүттээх математика учуутала Артем Кириллин кыайыылаах буолбута. Арыыга реалити-шоу Болугурга саамай кытаанах түһүмэхтэрдээх төрдүс сезона буолбута. Аһа-таҥаһа суох аһаҕас халлаан анныгар нэдиэлэ кэриҥэ сытан киирсибиттэрэ. Манна Сунтаар кыыһа Сардаана Омукова кыаҕынан хаалсыбакка, уолаттардыын тэҥҥэ киирсэн кыайыы өрөгөйүн билэн, көрөөччүлэри сөхтөрбүтэ. Бу нэһилиэктэр аҕа баһылыктара бүгүн Чакырга, Хойуотугу арыытыгар аны бэйэлэрэ күөн көрсүһэ кэллилэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна кыттааччылар! Биһиги Хойуотука арыытыгар Чакыр сиригэр-уотугар Амма улууһуттан эһиэхэ эмиэ бу тахсаммыт арыыга биэриибитин өссө биир күммүтүн саҕалыырбытын көҥүллээн! Дьэрити курдук, көрөргүт курдук икки киһилээх хамаанда уонна хаһан хамаанда уонна түөрт киһилээх хамаанда көҥүл тыал хамаанда бу бачча буоламмыт арыыга алта кыттааччылаах эһиннигитигэр тахсан турабыт. Билигин биһигини саҥа тургутук күүтэр онуоха бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар бааллар. Бары билэргэ курдук арыыга биэрии быйыл бэһис төгүлүн, үбүлүөйдээх төгүлүн ыытыллар. Онуоха бүгүн биһиэхэ көмөҕө кэллилэр. Бу иннинэ ыытылла сылдьыбыт биһиги нэһилиэктэрбит баһылыктара уонна баһылык солбуйааччылара. Онон кинилэри ытыс тыаһынан күндү кыттааччылар көрсүөххэйин! Аан маҥнай биһиэхэ арыыга биэрии уһуллубут сирэ Абаҕа сирэ-уота. Абаҕаттан биһиэхэ кэлэн бүгүн күүс-көмө буолуоҕа. Степанида Васильевна Гоголева, Абаҕа нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта. Степанида Васильевна биһиэхэ бүгүн судьуйанан үлэлиэҕэ. Онон Степанида Васильевна эйигин үөрэ-көтө көрсөбүт ытыстыһа. Көрсүөххэйин иккис биэрии биһиэхэ ыытыллыбыта Соморсун нэһилиэгэр. Соморсун нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин баһылыга Алексей Юрьевич Кононов биһиэхэ бүгүн эмиэ күүс-көмө буола кэллэ. Онон дьэ эмиэ уруйдуу көрсөбүт. Көнө суолу сыһанан көрсүөххэйин биһиэхэ Бөтүҥ нэһилиэгэ арыыга биэриибит Бөтүҥ нэһилиэгэр үһүс төгүлүн ыытыллыбыта Бөтүҥ нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Алексей Алексеевич Стручков. Көрсүөххэйин биһиэхэ былырыын оруобуна төрдүс төгүлүн ыытыллыбыта биһиэхэ арыыга биэри Болугур сиригэр-уотугар. Болугур сириттэн биһиэхэ ыалдьыттыыр Болугур нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии тыа сирин түөлбэтин баһылыга Андрей Никитич Петров. Дьэ уонна биһиэхэ быйыл ыытыллар сирэ бу Хойуодуку сиригэр-уотугар, ол арыытыгар устаһыддьабыт Чакыр нэһилиэгэр, онон Чакыр нэһилиэгин баһылыгын Семен Николаевич Григорьевы эмиэ ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ! Ытыктабыллаах кыттааччылар, ытыктабыллаах күндү ыалдьыттарбыт, баһылыктар, биһиги билигин эһиэхэ күрэхпит тутулун быһаарабыт. Ол курдук бу тургутуубут биһиэхэ эстафета диэн буолуоҕа ууга сөп. Ол эбэтэр отто көрөргү курдук бу көҥүл тыал хамаандаҕа көрөргү курдук биһиэхэ түөрт эрэ кыттааччы бар. Уонна хаһан хамаандаҕа баара-суоҕа икки эрэ кыттааччы бар. Билигин биһи хамаандалары толорор сыалтан үс баһылык уонна хаһан хамаандаҕа биллэн биэрэр уонна көҥүл тыал хамаандаҕа биир баһылыга биллэн биэрэр. Степанида Васильевна биһиэхэ судьуйанан үлэлиэҕэ. Онон уолтарга, баһылык уолтарга билигин мин эһиэхэ маннык сыыппара биэрэбин. Бииртэн оруобуна түөккэ дылы, бу бииртэн түөккэ дылы сыыппара биэрэбин, онтон талаҕыт, онтон кыттааччылар бэйэлэрэ бииртэн түөккэ дылы сыыппара ааттааннар эһигини бэйэлэрэ талан ылыахтара. Өйдөнөр дии? Дара, паҕалыста мантан талыаххайын сыыппарата. Бу сыыппараны онно көрдөрбөккөҕүн бэйэн эрэ көрөҕүн. Кыттааччыларга көрдөрбөккүн. Аха. Аха. Бэҕит көрүн кыттааччыларга уонна биһиги баһаалыста көрдөрүмэн. Сөп. Билигин дьэ баһылыктар бииртэн түөккэ дылы сыыппара туттулар. Ону эһиги хамаандаҕытынан көҥүл тыаллар баһаалыста эһиэхэ бэриллэр. Аха, шанс диэххэ нууччалыы эттэххэ дии. Ол иһин былаана билигин баһаалыста биир сыыппараны кэпсэтиһэн баран миэхэ этиэххитин наада. Ол сыыппараны таллаххытына ханнык баһылык эһиэнэ эһи хамаандаҕытын чиэһин көмүскүүрүн билиэхпит дьара. Дьара сыыппараҕыт? А, биир команда биир сыыппараны таллыга. Аха. Дьара Сандал команда капитана биир диэтэ. Биир сыыппаралаах баһылык хайаларай? Илигитин уунун. Сөп. Алексей Юрьевич Кононов. Баһаалыста. Бу өттүгэр оччоҕуна Алексей Юрьевич кэлэргэр. Аха, Степанида Васильевна, баһаалыста миэхэ кэл. Эн сүрүн судьуйа буолаҕын. Дьэр уонна командалар ол курдук биэстик иһинэн толору туоллулар торудонточчу. Онон биһиги салгыы дьэ бу күннээҕи тургутуубутун саҕалыыбыт күндү көрөөччүлэр. Бардыбыт! Хамаандаттан биирдии кыттааччы өрүһү харбаан туоруохтаах, биэрэккэ тиийэн оҥочону үрдэрэн носуоһу тутан турар киһини таарыйыахтаах. Ол киһи носуоһун өрүс ортотугар турар киһиэхэ биэриэхтээх, салгыы оҥочону үрдэрэн биэрэккэ хаалбыт киһилэрин баран ылыахтаахтар. Уонна хаһан хамаандаттан Семен Николаевич уонна көҥүл тыллартан Юлиан өрүһү харбаан туоруур буоллулар. Биир, икки, үс! Кытаат! Юлия, кытаат! Халлааммыт тыалыран бүгүн өрүспүт бэрт сүүрүктээх, сүүрүк иккиэннэрин тиийиэхтээх сирдэриттэн бэр атын биэрэккэ тиксиһиннэрдэ. Семен Николаевич биэрэккэ тахсаат сүүрбүтүнэн барда, онтон Юлиан сүүрүк утары харбаан сэниэтэ эһиннэ. Ол да буоллар, уолаттар кыл мүччү араа-бараа тиийдилэр. Давай, давай, сүй, сүй. Чакыр баһылыга Семен Николаевич Бөтүҥ баһылыгын Алексей Алексеевы таарыйда, Алексей носуоһун Болугур баһылыгар Андрей Никитичкэ биэрдэ. Кини өрүһү харбаан туораан носуоһун Ритаҕа биэриэхтээх. Бу кэмҥэ Юлиан сандалы таарыйда, сандал носуоһун Яковка таһааран биэрдэ. Онтон Яков бу сырыыга киитэрэйдээн көрөргө сананна. Сүүрүк атын сиргэ тиксэрэрин учуоттаан, ыраата түһэн баран ууга киирдэ. Яков албаһын судьуйалар хайдах сыаналыылларын көрүөхпүт. О, ким баран иһэр? Андрей Никитичпит дэлби эһиннэ, сүүрүөҕүн сүһүөҕэ уйбат, түргэтии сатыыр да кыаллыбат. Андрей, Андрей, Андрей Никитич Петров Болугур нэһилиэгин баһылыга. Соһума! Ол да буоллар уонна хаһан хамаандаттан Андрей Никитич бастаан кэлэн Рита оҥочону үрдэрэ түстэ. Никитишпитин Яков уол ситэ баттаан кэллэ, Соморсун баһылыга Алексей Юрьевич ыксаабат, аа-дьуо хамсанар. Балачча бириэмэ кэннэ Алексей Юрьевич көҥүл тыллартан оҥочону үрдэрэн барда, биирдэ иккитэ үктээтэ, оҥочото тута салгынынан туолла. Бу кэмҥэ көҥүл тыллартан Лия номнуо оҥочоҕо олорон эрдэн барда, кыыс бэркэ эрдиини туттар. Биэрэккэ тиийэн сандалы ылыахтаах уонна төттөрү эрдэн кэлиэхтээхтэр. Онтон Рита кыыс олорон да, туран да үрдэрэ сатаата да, кыайбата. Сэниэтэ бүттэ, саатар били талбыт оҥочолоро улахан баҕайы буолан биэрдэ. Хайыаҕай, тыын быстарынан үрдэрэн бүттэ. Онто Һааска тыытыгар олороот Лияны батыһан барда, кини анараа биэрэктэн Бөтүҥ баһылыгын Алексей Алексеевы ылыахтаах уонна эмиэ төптөрү эрдэн кэлиэхтээхтэр. Онтон эмиэ Онтон Һааска тыытыгар олороот Лияны батыһан барда. Сүүрүк олох атын сиргэ тиксэрэр, хайыахтарай, тыыларын туппутунан сүүрэллэр. Дьэ бары бүттүлэр, судьуйалар түмүктэрин күүтэбит. Өссө биир тыҥааһыннаах киирсии биһиги Хойодука арыыбытыгар түмүктэннэ. Онуоха билигин түмүгү таһаарарга биһиги судьуйаларбытыгар тыл биэрэбит. Степанида Васильевна уонна Мира Владимировна биһиэхэ судьуйанан үлэлээтилэр. Кинилэр дьэ бу эрдэттэн этиллибит быраабыла тугун хайдаҕын барытын бэлиэтээннэр билигин баһаалыста түмүк таһааралларыгар Мираҕа тыл биэрэбит. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн түмүгү билигин этиэҕим бастакы финишка кэлбит хамаанда бириэмэтэ сүрбэ 2 мүнүүтэ 59 сөкүүндэ көҥүл тыаллар бириэмэлэрэ. Иккис хамаанда бириэмэтэ хүрбэ 3 мүнүүтэ 17 сөкүүндэ. Бастакы кэлбит хамаанда ыстырааптанан 1 мүнүүтэ эбиллэр бириэмэлэригэр, онон бириэмэлэрэ сүрбэ 3 мүнүүтэ 59 сөкүүндэ буолар. Бу күрэххэ кыайыыны ылар уонна хаһан хамаанда. Уонна хаһан хамаандаҕа эҕэрдэ эҕэрдэ үгэс быһыытынан буоларын курдук билим биһиэхэ харысхал иһин киирсии буолуо. Бу харысхал иһин киирсиигэ биллэн турар биһиэхэ баһылыктар кыттыбаттар. Икки кыттааччыларбыт иккиэн бу харысхалы былдьаһыаххыт, ол эбэтэр Рита уонна Александр харысхалы былдьаһыаххыт. Онтон ол кэннэ үгэс быһыытынан буолбут биһиэхэ бу күрэхтэн туорааһыҥҥа куоластааһын буолуо. Куоластааһыҥҥа бары кыттаҕыт, баһылыктартан ураты, биллэн турарыттан ким арыыттан туоруурун кыттааччылар бүгүн киэһэ бэйэҕит бэйэлээх бэйэҕит быһаараҕыт. Чэрэ харысхал иһин киирсиигэ бардыбыт! Яков албаһа дьэ абыраабата. Сыыһа-халты хамсанан хамаандатын кыайтарыыга аҕалла, мөккүһэн көрдүлэр да сатаммата, хайыахтарай, буолбут буоллаҕа дии. Яков күрэхтэһии төһөбөккө ааста. Ама. Условияны чэдик истибэккэ да? Таастаам не главное былаах иситинэн бардаҕын бутун. Оны туу кэһэдьэн хүрдээн ууну кэһэч. Ача ыспадым дьаһанаатын да? Отон чиэн эттэхэ түмүн арычча чэпчиги оҕус этапка түбээммин тыын хайаатым гынан бараттын командабыт түөн билбэккэ достойно кииристим диэханыыбын ту хомойуох иһин ту ким эрэ кыайыахтаах ким эрэ хотторуохтаах онон биир команда хоттордо Это уна үчүгэй Этим бэйэм тус бэйэм үчүгэйдик кытынным диэханыыбын. Олус үчүгэйдик эрдэн кэллин дии. Аты командаҕа кыайыына аҕаллыҥ быһалаах диэххэ наада. Эрдии аҥарынан тун хаҥардыы эрдэн көрдүм. Сыалы эрдии этэ боллорт. Онно үөрдүм аа. Еще бакырахтаһы. Кыдьыгат эппитен хаамытан сүсүдат утихалла. Тон бу аһаан кэлбит хениэлээх дьоннор хениэти оҕу дьаны кытта күрэхтэстибит диэн бэйэбит буолатыр буолан хайаатыбыт. Онто ол эрэн биир бу дьахарда бой бердилер. Тон күрэхтэһии була. Кимре кыйтырыхтаах, кимре кыйыхтаах ба. Күстээх утарсааччылардаах эбиккит да? Оннук оннук команда шөйүбүт күстээх утарсааччылар. Күрэхтэһии бэккэ аста. Халлааммыт туран биэрдэ. Оннук. Уонна хаһан команда бу иннинээҕи тыҥааһыннаах киирсиигэ кыайбыттара, ол иһин билигин уонна хаһан команда икки кыттааччытыгар Александрга уонна Ритаҕа харысхал иһин күүстээх тургутуу күүтэр. Дьэ билигин биһиэхэ көрөргө курдук бу анал бэлэмнэммит тургутуу бар. Бу тургутууну аастахтарына хайаан даҕаны бу харысхал хаһайына буолуохтаахтар. Баһаалыста, бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйин Александр. Александр билигин биһиэхэ кэлиэҕэ уонна билигин биһиги кини бастакы кыттааччыбыт тургутуутун көрөппүкэ манан Баһаалыста олор. Олор аха. Олор. Аха, олор инник. Уонна аах туох диэний? Аха, настройкалан, өйдөнөр таабычканы устуоххун сөп. Таабычканы устуоххун сөп. Өйдөөтүн дии? Искер бар диэн дии, настройкаланарга. Дьэ. Часто-часто диэххэ дии, бэйэтигэр чугас-чугас уруллубут барыта тоһоҕолор уһуктаах. Бу манна атаххынан хас секүндэ турарын ол эйиэхэ дьэ быһарылаах буолар. Тэрэ, биир, икки, үс. Yeah. Кыдыр? Тахын хайан бу хаймараҕа. Туох да буолбатах көрөргө курдук күндү көрөөччүлэр. Сөп, эҕэрдэ! Харысхал иһин тургутуубутун иккис кыттааччыбытын баһаалыста күүтэбит. Рита, баһаалыста кэ. Дьэрэ билигин бу иннинэ кыттааччыбыт оруобуна 3 мүнүүтэ 33 секүндэ турда. Билин көрүөхпүт. Рита дорообо сэтигил баһаалыста баттынан кэ. Скамейкаҕа чойбааты киирэн олор. Мана ахтым туох диэн ах туох диэн хуртаҕай? Сила внутри тебя. Мана туох баарын арыйаҕын? Эккилэ. Сиэркилэ. Сира табышкатын устабыт. А, иннилерде! А, нет! Жерде ажа хоторбо. А, нет! Один. Рита, Рита, сила внутри тебя диэн, Ританаҕын хуу диигин онно туран кэлэ. Эрэ вот, барда. Настройкалан, настройкалан. Ага, настройкалан. Я хотор бу, ата барта чер бу кенене. Вот. Вот, молодец, туда. Барда. Барда? Барда, барда, барда. Киһи оннук турбута олох истибэтэ. Так. Ты молодец где-то. Туран это вот со слезами на глазах инник жактыраты көстө эби. Олар олар резко барма. Атакын көдөр камера. Вот. Пять. Утара атакын көдөр. Батары киирбит, туохтаҕын туга суох. Батары киириитигин суох көдөр камера. Аха, туох да утары батары киириитигин суох, туга суох. Молодец, ытыс да. Бүгүн Харысхал хаһаайына Һааска. Кини тоһоҕолорго 3 мүнүүтэ 33 сөкүүндэ турда, онтон Рита 2 мүнүүтэ 05 сөкүүндэ туран барыбытын соһутта. Кыыс ыарытыттан дуу, абатыттан дуу сымыһаҕын быһатырда, хараҕын уутун туттунна. Ну, жестко больно, мазохизм какой-то. Две минуты. Итини хаһан да боруобалаан көрбөтөҕүм, примерно тугу санатарый? Туда наппат просто какой-то, не знаю, ад. Төрүөм это лучше пятого родила бы. Мен буллаҕына тон эрдэ хаһанар тура дьуутум хэр. Онон хайда примерно били хайыр этим. Но ол арыча ыйааһын мин чэпчэки этэ этэ. Билин холор иһин ыйааһыннан хайдах буоларын билбэт этим был. Примерно тахайан турбутум оттон киһи тулуйсан турар эбит. Кыайбыт хамаандаҕа биһиэхэ харысхал иһин киирсии түмүктэннэ. Икки киһилээх хамаанда Рита уонна Александр көрбүккэ курдук биһиэхэ олох сып-сытыы тоһоҕолорго туран көрүү буолла. Олох күүстээх тургутуу буолла. Мин бэйэм эмиэ туран көрдүм. Ол эрэн 10-15 сөкүүндэ турдум дуһуохту. Ыарыыта олох киирэн, олох тута мэйигэр хаайан, өссө батары, өссө батары киирэн иһэр курдук сэп. Онон олох күүстээх тургутууну аастыгы диэхпин баҕарабын. Бу тургутууга биһиэхэ Рита 2 мүнүүтэ 5 сөкүүндэ турда. Онон киниэхэ ытыс тыаһа буолуохтун. Олох санаата күүстээх эбит, ыарыыны тулуйара олох күүстээх эбит. Онон Рита эн дохсун олох санааҕар, кыаххар мин хайдаҕар олох наһаа сөхтүм-махтайдым диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна үс мүнүүтэ 33 сөкүүндэ бу сытыы тоҕоһолорго туран биһиэхэ харысхал кыайыылааҕынан буоллар Александр Кулешов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Аҕарда. Уонна Рита, Рита биһиги эн хорсун санааҕар уонна олох күүстээх санааҕар, хорсун санааҕар, тулуургар биһиги сөхтүбүт-махтайдыбыт уонна Эйиэхэ Tupperware компания аатыттан биһиги генеральнай спонсорбыт аатыттан бу курдук иһити туттарабыт. Бу иһиккэ ип-итии ууну кутан бараҥҥын 15 мүнүүтэҕэ бу гречканы уурдаххына эйиэхэ наһаа үчүгэй бэлэм ужин буолан таххарсар. Онон эйиэхэ ытыс тыаһа эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ. Эрэн гречкаҕын тоҕон кэбиһимэ сэрэн. Сэрэн сэр. Онон дьэ, доҕоттор, ол эрэн билигин биһиэхэ саамай сөбүлээбэт түгэммит үүнэн кэлэр. Ол курдук дьэ билигин саамай сөбүлээбэт түгэммит биһиэхэ биллэн турар куоластааһын. Куоластааһын бары икки ардыгытыгар ыытыллар. Ол эбэтэр бу алта кыттааччыга бары бэккэ диэн билэҕит, харысхаллаах киһи утары куоластаабаккыт. Тэҥнэһии таҕыстаҕына харысхаллаах киһи этиитэ бүтэһиктээх буолар. Онуттан харысхаллаах киһи бэйэтин харысхалын кимиэхэ эрэ биэрэн эмиэ атын кыттааччыны эмиэ быыһыан сөп, аккаастаныан сөп диэн эмиэ санатан этэбин. Чэ, онон ыарахан түгэн үүнэр, куоластааһыҥҥа бардыбыт. Хойудуку арыытыгар, Амма сиригэр-уотугар, Чакырбытыгар өссө биир киэһэни биһиги көрсө олоробут. Ол курдук бүгүн тыҥааһыннаах киирсик кэнниттэн биһиэхэ уонна хаһан икки киһилээх хамаандата кыайыылаах тахсыбыта. Баһылыктар кэлэннэр, өйөөннөр, көмөлөһөннөр. Ол курдук бу харысхаллаах олороллор. Оннуттан Александр биһиэхэ бу харысхал иһин киирсии кыайбыта. Дьэ билигин биһиги куоластааһын түмүгүн көрөбүт. Ол курдук биир-биир ааттыыбын. Оттон өйдөнөрүн уонна билэн олорорго курдук бу куоластааһыҥҥа хотторбут киһи бүгүн биһиги арыыбытыттан туоруур. Яков. Оттон кини күстээх уонна бу ырыыга харысхала суох. Харысхалы ыла сылдьыбыта диэ. Онон иммунитеттан сылдьыбыта. Билигин харысхала суох уоннаттан кини явный лидер диэ. Явный лидер олох. Ол иһэттэн кинини хоох гыннахпытына преимущество эбии булай. Миэхэ даҕаны Яков, Яков ол үчүгэй уол эбит. Ол үчүгэй уол бэйэтин көрдөрдө. Маннаттан туохтар бааллар диэн. Тостуулар да бааллар, кырдык аны маны хаҥараан да бааллар. Яков олох ымырды диэбэт. Яков Тоҕо диэтэр күүстээх билиҥҥи туругунан бу хаалбыт дьонтон арый тэҥ-тэҥ соҕус буолар гына Яков баран наада. Возможно, бүгүн решающий буолуо. Эмиэ куолас, решающий куолас. Ол гынан баран туох даҕаны хоҥ санаата суохпут. Үчүгэй баайдык өйдүүргэр. Отон оонньоото оонньууллаа дьэ. Ким эрэ барыахтаах, ким эрэ хаалыахтаах. Һин бииринньик эфирдары көрүөм. Хайдах хаҥалардан хайыырбын барытын көрүөм онно. Онон сөпкө сөпкө итог оҥороҥ диэн эрэнэбин. Юлиан. Бэйэтин тол тула сылдьан дьоннор хайаан хайаан күөх күүстээхтэр туоратын уже бэйэтин таккаар сылдьар. Оонньоото оонньуу. Ёшкин, Яшкин, ты слишком крут диэбиттэр. Яша, кими көрдөххө Яков. Оттон мин куолаһым биллэр этэ, Ёшкин Яшкин, хаамай күүстээх тиһаныыбын кинини. Туох баар кыттылаахтартан барыттан бу бастакы оонньуу хаалынаҕыттан кини замечайдаабытым күүстээҕин. Баччайалаах ыарахан испытаниялар ааһан баран тургутууну ааһан бараммын финалга тиийиэхпин баарабын уонна Киин уһуох гынахмар. Ну, а я хоттором ди, а я хочу победить. Яков. Ну, бүгүн браволаны үчүгдүк истибэккэ жестко подведи гынна. Биһи татамҥа оккуһуохтаа дибит. Ода киирсиэхтээ дибит. Онно кини браволаны үчүгдүк истибэккэ эрэ сыыһа сүүрэ алан хайаалан по идее кайдахпыт тибиге аны хотторбук буолаалбыт ханна эрэ жестко бишер ол иһин маннык ылгаттан аныгыскы браволаны үчүгдүк истэр буолар диэн это реально жестко обидно по идее первые пришли с отрывом еще пришли онно ол штрафной туһуттан хоттораалыбыт жестко хомойдубут жестко кыһаллыбыппыт вообще уон хылыннара ол убайым хайдах үөрэппитин иһин гынаммын хайааммын барбытым нааны бүтэһигэр проигрыштаалар хайда эрэ обидно Яшка, Яшка, Яков. Асыңата аҕалаатын уже полуфинал финал. Онтон мин күүстээх киһини ыларга дьаһаанным, оталарга. Киниттэн эрдэттэн харазыми олохтоох ону күүстээхтин көрөн билэбин буллаани. Киһи кэпсэтэн даҕаны оннуттан бу хаста харысхал ылбытынан ди онтон хүрүн конкурент курдук көрөр буллаан ди. Оннуттан Якоб бүгүҥҥү оттон тугун мин бэйэм туохпун оттон бүтэр диэн быһаардым. Оттон инникитин билсэ диэхпит, аҕыы буурдук оҕолору үчүгэйдик эрчийэн, улахан ситиһиилээх спортсменнары ыытан таһаараргар баҕа санаабын тиэрдэбин. Алта киһиттэн биэс куолас Яков утары, биир куолас Юлиан утары. Онуха Яков механыахпар отто бу бэйэн бэйэтэ хунтаар уола Яков Сунтаар улууһуттан биһиэхэ манна Аммаҕа кэлэн күтүөттүү, үлэлии, хамныы сылдьар биһиги номнуо биир дойдулаахпыт диэн ааттыыбыт Аммалар. Аммаҕа үлэлээбитэ-хамнаабыта номнуо ыраатта, онуттан бэйэтэ кыахтаах уол буолла, дьэ спортсмен уол. Ол иһин оттон мин саныахпар манна олорор кыттааччылар киниэхэ улахан конкуренты көрбүт буолуохтаахтар. Ол иһин оттон маннык быһаарыы таххыбыта буолуо дии саныыбын. Хэп, онон Яков хомойуох иһин бүгүн биһи арыыбытыттан туругун уонна эйиэхэ бу микрофону бүтэһик тылгын этэргэр туттарабытын көҥүллээн. Барыгытыгар махтал. Туох диэхпин тугу даҕаны элбэппин ким күүстээх кыйдын. Оннук ким күүстээх кыйдын. Онон то Яковка бэртээхэй үчүгэй кыттыытын иһин биһиги тыста иһин бэлэхтиибит уонна арыыттан атаарабыт уонна кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Мантан киһи үчүгэй баҕайдык гречкаҕытын сиэн бараҥҥыт, үксэнэн бараҥҥыт үчүгэй бааты кутуйарын оннуттан хассын саҥа тургутууга, саҥа тыҥааһыннаах киирсиилэргэ эһигини өссө элбэх сэниэлээх, өссө үчүгэй настроениелаах күүтэбит. Онтон билигин бары бииргэ Яковы арыыттан атаара барабыт. Көрсүөххэ диэри. Куоластааһын түмүгүнэн Чакыр уола Яков туоруур буолла. Яков кытыгырас, түргэн-тарҕан хамсаныылаах буолан финалга тахсыбыта буоллар кыайыылаах да тахсыан сөп этэ. Бэйэтэ сыыһа-халты хамсанан финалтан маттаҕа. Бүгүн аһыыбыт гречкалаах. Гречкалаах. Манан барда гречка болмады. Гречка Наконец-то нормально За гречку я готов на все. Онтон киһи массаж оҥорон бугуларга ача идеигин. Ну, просто хоп команда кенен. Ну, короче, за всех нас. Гречка был Э, биэрбэтэхтэринэ палатка утуйар киллэриэм. Аа, хонохот. Тэҥэ хонтарга көрдүөхпүт. Такара. Такара. Оннулах туохта аһара хомойбатым ол эрээри туох хадалы киисиэбниһэн атаҕым финал финал гыдыл. Оонньоон тата оонньоото оонньуу ким эрэ бүгүн кыайар, ким эрэ хасын кыайтарар. Оннулах туох да буолбатым дьиҥинэ эттэххинэ. Ылайбатым даҕаны, хайаабатым даҕаны. Оннулах аччыктаабатым. Хаска. Кимиэхэ Хаскаҕа эрэнэбин. Антасын эмиэ биир күрэх буолар. Онно ким туоруо дии саныыгыный? Ириитэ дуу, Лия дуу, ол иккитэ. Tupperware. Мечта любой хозяйки, да? Ну, так что я Бля, У тебя есть? У меня, короче, даже наборы разные есть. Манна буола үчүгэй диэн просто оргуйбут ууну кутан кээһэбит гречка бутугар 15 мүнүүтэ кэтэһэбит буһаалар. Маны үчүгэй бытта, уонна маны мииниһитэ бар эп. Ол хаамай үчүгэй, уонна рисоварка бар өссө. Просто лаган хеп туох бар миин ингредиеннэр ылан кутан кээһэҕин һэ. Уонна 15 мүнүүтэҕэ, 30 мүнүүтэҕэ эн дьиҥэ миин 30 мүнүүтэҕэ. Микроволновка холбугун ханнара бараалаан кэлэҕин уже миин готовый. Борщ им барда буһар да. Реально, что ли? Конечно, ты того Я в шоке. Так что гречка у нас будет вообще отменная. Да. Это было бурула только. Все уже готово! Налетаем, кушаем. Вообще волшебство же, да? Самое главное, Кыттааччыларбыт гречка ылан үөрүүлэрэ муҥура суох, итии гречканы тута охсон кэбистилэр. Куртахтара туолбатар да, амтаннаах ас сиэбэтэхтэрэ ыраатта. Тото аһаабыт дьон балааккаларыгар киирэн утуйдулар, дьэ уонна биирдиилээн киирсии саҕаланар. Бу хаалбыт биэс киһиттэн финалга түөрт кыттааччы хаалыаҕа. Ол курдук, финалга киирии иһин кытаанах түһүмэҕи ааһыахтаахтар. Кыра көрдөрүүлээх, тутатына бырайыактан туоруур. Ким финалга киирэн 200 тыһыынча туһугар салгыы киирсэр эбитий? Аныгыскы эпииргэ көрсүөхпүт.